E tautoko ana te Pou Tikanga Māori o te Whare Pāremata a Kura Moeahu i te whakahau kia rerekē te karakia reo Māori ka takina e te māngai o te whare. Kua tangohia ngā wāhanga ki a Ihu Karaiti me Kuini Irihāpeti. Nei rā a Eruera Rerekura. E te Atua kaha rawa, kia tuku whakamoemiti atu matou. Kua huri te ao, nō reira e tika ana hei tā Kura Moeahu kia panoni te karakia mō te whare o ngā raiona. Me titiro mātou ki ināianei rangi, he ao, he ao hurihuri nei. Ahakoa kua tangohia ngā kupu Ihu Karaiti me Kuini Irihāpeti, hei tāna, mai rā anō, kua whai wāhi ngā whakapono katoa ki te karakia o Pāremata. I whakaae a Hopihana, nā, nā Wiremu i, i tuhi, nā Pompallier i whakaae, ā, me ērā kōrero. Ā, e mea ana te Kāwana, ko ngā whakapono katoa o Ingarangi, Ā, taka rawa mai ki tēnei rā, kua whakarahi ake te taupori o te motu. Kua tae mai hoki ngā tāngata nō whakapono kē atu. He nui ngā hāhi ināianei, Latter Day Saints, te hāhi a Tāmaki mā. Pēhea tō mātou karakia, ngā karakia tūturu o Ngāi Māori, te hāhi Rātana, te Ringatū, te Pai Marire. Ināianei rangi ka titiro atu rā ki te āhua o te whare nei, ko ngā Hainamana kei roto, ngā Māori, ērā momo, ngā, ngā, tō mātou whanaunga o Te Moana-nui-a-Kiwa. Hei tāna anō, hei anamata pea, ka panonitia anō te karakia. Kei te tautoko te karakia o te whare nei, o nāianei rangi. Ā, i ngā tau kei te haramai, ā, ka huri anō te karakia o te whare paremata. Te āhua nei kua āminihia te karakia hou e te whare paremata. Iriwiri Rerikura, Te Karere.